tampar gisiden. Nah, ini aturannya nang malam nih ceramah nih si tampar tadi. Cuma ini nggak ada, jadi aku mengganti, jadi aku mewarisi aja juga. Inya pakai mobil, anak ulun nang Panangah itu bisa bawa mobil. Nya pada bibinian anak ulun 3, bibini ketiganya. Seikong nikah dah. Bulan 11 ini nang kakak pernah nikahkan, nang ading. Nang bungsu belum. Jadi masih ada ulun bisi anak gadis 2. Bukan promosi, bepadah aja. Sekalinya mencari sangki, asik mencari sangki, nang di hadapan, kadepati ada nang baik. Jadi bini ulun betakon. Oja bini ulun adalah nang bagus lagi daripada ini bu. Oja nang tukang jual, dah ada bu, itu cuman ya. Karena istri saya ini tulak ke pasar kada meyakinkan. Pakaian nang pakaian di dapur di bawahnya. Karena bini ulun ni munduk di Jawa Timur, ulun munduk di Jawa Tengah. Ulun bulik, ulun langsung ajar di pondok. Bini ulun tuh bulik, pas membuka pesantren bibinian di Al-Baghdad Solihat tahun 95. Mencari guru, bibini kada dapat, ulun ditugaskan. Ada ulun mendengar wanita yang baru pulang dari Jawa Timur, orangnya hanya bulik munduk, ulun cari. Maka maajarlah inya di bibinian, santriwati yang berdua dengan istri saya nang majar di situ pertama kali guru di situ. Ulun di lelakian, inya gadis, ulun bujangan. Rupanya jodoh mempertemukan di antara pagar 2 wanita tadi. Sampai mana ambatku tadi? Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada para habaib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita, segenap penatia yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Hikmah dan tujuan kita bergembira dengan ulang tahun hari kelahiran Nabi. Kita rayakan dengan meriah. Kita menghormat. Kita bergembira, kita memuliakan malam ini kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita harapkan antara lain agar kita ini dapat menambah mahabbah, dapat menambah akhlak yang mulia, menjadikan Nabi sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. Kalau mau'izatun hasanah banyak, tinggal memicik aja di HP muncul nasihat-nasihat baik. Tapi yang uswatun hasanah,
Yang sama awan Nabi ini nang kadeda. Karena Nabi itu ittihadul qaul wal fi'li. Nabi itu bersatu cakap dengan perbuatan. Luar dalam sama. Inya kita nih kalau cuman bercakap tapi kada praktek, cakap kada masin, kada dipakai orang. Jangankan orang, anak aja kada memakai. Ada kisah orang ini sekolah SD, bulik sekolah menggerung menangis. Ujar abahnya, kenapa ika menangis? Bakalahi bahai. Kenapa menangis dia abahnya? Kalah. Mandi menangis. Jabahnya kenapa bakalahi? Orang kada boleh bakalahi. Tapi jenang anak bah inya salah. Jadi ulun bantai cuman waninya. Maka ulun kalah. Jabahnya walaupun inya salah kada boleh bakalahi, apalagi ika menang salah menurut anak. Sekalinya bulan hadapan abahnya bakalahi. Awan tetangga di sebelah pasal peranggan tanah mengakat, sarik abahnya, cabutakannya parang kumpang, sasahinya buka tetangga karena menyasahun parang. Anaknya bulik sekolah, dipanggil anaknya, abah kada boleh berkelahi. Uji abahnya kada kawan nakai, inya salah, wani mengambil tanah kita, pantang abah mengalah. Oh jana anak kada boleh bahai, walau inya salah, apalagi abah salah. Uji abahnya, siapa bepada? Ay, abah semalam bepada. Uji abahnya ngintu kakanakan, amun nang tuha bulihai je. Ada dipakai orang cakap. Menasihati harat tapi praktik kada kawa, kada uswatun hasanah, tapi cukup mau izatun hasanah. Ada orang berjual obat panau, mun kurap taliwat kasar pulang. Orang berjual obat panau di jalan. Apa jersiden? Obat panau manjur, obat panau manjur. Sekali ulis panau hilang. Rupanya nang berjual tu panau. Jadi jangan menukar. Pak, kalau obat sempian manjur, kenapa pian bepanau? Jadi jangan tukang jual contoh barang, contoh barang. Ada tukar orang adalah kok amuninya manjur, kenapa nya bepanau? Nabi ittihadul qaul wal fi'li, bersatu cakap dengan perbuatan. Luar dalam sama, itu baru asli. Nih kayak baju gamis ulun nih. Ini kan luar dengan dalam sama. Ini asli, asli birian orang. Orang paling mulia itu adalah orang berakhlak. Berakhlak meniru Rasulullah. Maka itu ujar Nabi, abdalul mu'minina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sepaling abdal orang mukmin Islamnya yang apabila orang Islam lainnya selamat dari salah cakapnya, daripada jahat perbuatannya. Orang mukmin yang Islamnya sempurna, hidup jangan mengalihi orang. Itu nang sempurna. Lidah dijaga, karena lidah ini sangat tajam. Makanya Imam Al-Ghazali rahimahullah berpesan kepada muridnya, ada 6 wasiat. Yang pertama, ujasidin, nasihat yang dekat. Makin hari makin dekat, makin hari makin dekat, makin dekat. Apa itu? Kematian. Kita nih makin hari makin berparak. Makin hari makin berparak dengan kematian. Pada akhirnya kita bertemu dengan jalan buntu, menghembuskan napas terakhir. Kada kawa lagi melanjutkan perjalanan hidup, karena takdir untuk kita adalah kematian. Semiwah apapun kita, sehebat apapun kita, sejagau apapun kita, pada akhirnya tempat terakhir adalah kuburan yang sempit. Maka itu Imam Syafi'i berpesan, supaya di alam kubur nyaman, ada 2 antara lain yang diamalkan. Pertama, jangan suka meribah orang, jangan suka menyambati aib orang.
Kadang-kadang nang disambat itu kada lebih jahat daripada nang menyambat. Kadang kita ini melihat panau orang habis dikuyak kemana-mana, si anu bepanau, si anu bepanau, padahal awak berkurap 6 tahun. Berarti orang nang suka menyambati orang inya kada lebih baik daripada orang tuh. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan, kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa kada terganggu menyebegaru, nah jabul banyu kawan. Berarti parah orang parahinya. Maka kita jangan pati menyambati orang. Kadang cerita nang sampai kepada kita bisa bertambah. Inya mun orang ini membawa cerita bisa bertambah. Kalau membawa titipan duit kada mau bertambah. Mun berkurang mau. Bantuan dari atas dapat 200 juta sampai ke surau tinggal 19 juga lagi. Kenapa? Banyak putungan. Kenapa kada diputung? Orang panat mengurus. Wajarai mun berlebih kada bakalan. Tapi kalau cerita bisa lebih. Makanya ada kisah kawan ulun. Orang Banjar liwat di kampung orang Jawa. Ada pengantinan. Sopo sing manten kang aja. Jurang Jawa boten ngertos. Boten ngertos artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boten ngertos. Viral di mana-mana cerita ada pengantin namanya boten ngertos. Sekalinya minggu hadapan lalu pulang di situ ada orang mati. Batakon pulang Banjar. Siapa sing mati kang? Boten ngertos di sini. Umali kang jamarasnya hanya seminggu mbah kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo kulikang aja. Overdosis. Ulun suahda mengharap-harap yukhayab kecewa. Apa kata kecewa? Malam aruh 2 imbah maghrib syuting, imbah isya syuting. Yang imbah maghrib nih orang susah tapi lumayan, makanannya lumayan. Imbah betahlil menuju hari hidangannya ada sop panas. Sop ayam potong tapi panas bercampur kantang. Kemudian ada ikan nila bersambal. Nyaman. Nasi panas. Cuman ulun kadang bertambah. Karena imbah Isa masih ada sauting lagi. Orang sugih nang imbah Isa nih. Orang sugih kan dapat dibayangkan makanannya. Nasi samin. Amun kada sup ayam kampung. Amun kada ikan haruan. Kan dapat dibayangkan. Jadi ulun kada bertambah. Oh ya kawan tambah guru. Kada julun. Ayo tambah ulun masih ada syuting lagi. Kawanku berhimat bertambah terbalik-balik ikan nila. Ulun malihatakan aja. Sekali Mbak Isa tulak habis membaca doa ba'amin yang keluar apa? Bubur kacang. Banyak melisit gini nih. Ini kada kisah orang, ini kisah ulun. Dasar mengalami menyesal ulun kada bertambah dia menyesal. Makanya kada kawa. Diharap kada kawa. Tapi nang kada diharap bisa. Ulun diundang. Ulun sudah makan di rumah. Itulah keundangan. Jar panitia. Makan hulu guru ai. Ulun kada, ulun kanyang. Ulun sudah makan di rumah. Kada guru ai aja makan hulu. Makan ya ulun. Tuh kada diharap ngarnya. Macam malam nih. Kada diharap. Dapat durian ulun. Kada diharap makan nasi samin sudah tadi. Kada diharap nengar rajeki, kada diharap gin. Punya ada rajeki, ada aja tuh. Cuman ulun asa menyesal waktu itu. Karena makan di rumah. Cakap tahu tadi kada makan. Rupanya bulan hada tahun dudi mau undang pulang. Ulun bersengaja berlepar. Di orang rumah kada makan kah lo? Jago kada. Karena di sana kayaknya sebelum acara diberi makan nih. Tolak kai sekali sampai di sana diiritnya langsung masuk ke masjid. Ulun mahadang jam 12 berkunang-kunang mata. Han, nang diharap malah kada dapat. Makanya jangan mengharap-harap. Ceramah nih gin. Kada boleh mengharap-harap amplok tuh kada boleh. Kada boleh. Memikirkan amplok kada boleh. Karena amplok sudah dipikirkan panitia. Dibiri idin ambil. Kada dijulung idin takuni. Dah bergaya nak kayak bergaya tapi bujuran. Amun rezeki kita sampai aja tapi muka rezeki kita dihadapi kada dapat
ulun acara haul. Kami kan setiap 11 Rabiul Akhir haulan ganal di sana. Aruh ganal Jurang Banjar. Itu 30 ribuan yang hadir di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat tempat saya mengajar. Pengasuhnya almarhumlah Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Dato Ismail Negara. Sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Berebai. Ulun tahun 95 bulik munduk dari Pekalongan, dipanggil Sidin, disuruh mengajar di situ. Dari Bujangan tahun 95 sampai Wahini Bacucu 2. Akhirnya ulun beulah pulang pesantren Hanyar. Baru 76 orang hagin anak. Karena terkumpul di situ kami belajar. Bini ulun mengajar di Al-Baqiyatus Sholihat, ulun mengajar di situ. Kemudian anak ulun majar situ, minantu majar situ. Jadi ada anak 2 lagi mundok Hanyar bulik. Ulun ulahkan aja. Jangan terkumpul banget di situ. Ulun disuruh mencari tempat penginapan. Sagan menginap para habaib, para kiai. Ulun nyetir mobil. Kawan ulun bertiga guru. Lalu tengah hari-hari, jakawan kita singgah ke warung hulu makanan. Ulun kan kada ada rencana singgah di warung. Cuman karena kawan ngajak makan, yalah. Ada tabawa duit 280 ribu asli. 280. Ulun kira cukup aiba 4. Sekalinya hanya duduk, dia telepon kawan, menelpon kawannya. Uja kawan tuh, di mana? Di pasar aja. Jadi jakawan ulun kesini gabung kita makan. Hayan ulun seikong aja. Sekali datang bertiga. Nah jago musibah nang kedua pulang. Yang syuting aja belum lagi. Ini datang pulang bertiga. Akhirnya dihidangi makanan. Lauk ayam kampung nang besanga nang panas. Hundang galah besapit. Iwak tuh menyeberang piring. Seberang sana buntutnya, seberang sini kepalanya. Mai julun ini kada kau dikikibit orang ini. Mau dikibit 80 ribu sikong dah. Ulun berdoa mudahan julun kada berselira kawan nih. Sekalinya cap je nah julun 80 dah. Terpaksa ulun meimbangi lauk makan gulai jaring. Jaring tu jengkol. Kenapa? Biar duit cukup. Takutan juga duit kada cukup. Malulah orang segagah ulun. Bayar makan duit kada cukup. Apa kata dunia? Jadi sekalinya belum selesai makan datang Mbak 4 pulang. Tapi ada anggota Dewan Sikong. Ulun bau bergabung, ulun bergabung aja kita. Panjang akan meja nih. Pikir hati telanjur basah, benyalam sekalian lagi. Sekalinya udah habis makan itu kalau dihitung kada kurang 700 ribu. Ulun panggil pelayan. Julun hitung akan. Ujian nang anggota Dewan, jangan Ustad. Julun hitung. Jangan ya. Padahnya nang pelayan. Jangan hakon ya. Dalam hati ulun siapang bungol bayarnya nih. Sah ada duit kada cukup. Awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya yang penting penampilan. Ya. Sudahlah kada berduit penampilan pulang poler lah. Keluar dari warung tuh menyesal ulun. Caka tahu dibayari akan orang. Siapang bungol makan itu handar. Handak kai cuma makan senangin doh. Handak kai memakan hundang besapit. Tapi nangan kada rezeki kada makan. Maka hidup jangan dengki supaya dikubur nyaman. Yang kedua nasihatnya apa? Nasihat nang jauh. Semakin hari semakin jauh, semakin hari semakin jauh. Apa dia? Masa lalu. Masa lalu tuh semakin hari semakin jauh, semakin jauh. Tapi hisab di sisi Allah tetap ada. Tidak bisa lepas. Cuman Nabi mengasih amalan supaya hisab gampang. Ujar Nabi salasun man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata. Ujar Nabi ada 3 macam amalan yang apabila 3 ada pada kita maka hisabnya gampang. Dosa diampuni Allah. Kita nih kalau dosa kada diampuni tipis harapan hendak langsung masuk surga. Dosa banyak. Dosa nyambati orang kada kehitungan. Apalagi musim pemilu kaina. Dudukan di warung di pinggir jalan nyambati orang panggawian. Nang pendukung ini menyalahkan nang di sana.
pendukung sana menyalahkan yang di sini, berarti salah beritaan. Uja kia dari Jawa Timur kemarin orang yang suka nyambati orang tuh kebanyakannya lelakian, tapi kada beritaan, kebanyakannya aja lelakian. Kalau bibinian dasar sudahnya, oh jasidin bukan ulun. Amun kada diampuni kabila kita masuk surga, banyak hisab tak lambat. Tapi ada 3 amalan. 1, tu'ti man haramaka, beri kebaikan kepada orang yang kada pernah baik kawan kita. Taburkan kebaikan kepada semua orang, jangan memilih-milih. Jangan milih. Ini kadang-kadang kita berbuat baik masih memilih-milih. Diusahakan dengan orang, dengan keluarga aja milih. Sepupu sekali datang, mama bodo bading. Orang sini bangga di jauh kada umpama. Cikut-cikut pakai sepeda tinjak. Orang susah datang ke rumah kita melayani ala kadarnya. Kayak sibuk terus banyak gawian, duduk lo aja aku sibuk masih karena susah. Kayaknya bila makan apa nang ada itu dimasaki, ada iwak asin nang hapak tuh dari masakinya. Kada daerah pan nyembelih kampung nih karena keluarganya susah. Bemalamnya handak goreng diurakakan tikar purun di hadapan TV pulang dok. Tapi karena orang susah di tikar purun gin janak hidin goreng suruh ngitikar goreng sidin. Anda kitilam melandau kada suah nyaman gak pak. Janak sidin goreng pagi hanya bangun sekali pagi bebalang belakang tikar purun berikit. Ada yang disiapkan sekalinya minggu hadapan datang pulang sepupu sekali juga. Tapi abah bodo bading datang dari kota Palangkaraya pakai mobil Pajero. Nang bini keluar dari mobil baulur betisnya melihat sandalnya tuh aja gair dah. Sandalnya tuh ngeri. Kalau dijual sandalnya tuh cukup hagin bahaul sekampungan. Naik ke rumah kita, sangguplah kita menyangakan ikan asin nang hapak, sangguplah. Ada bakalan karena kita tahu bakal kali dimakannya. Paksa bemodal nyemedahim kampung, masak sup ayam kampung, cari iwak bepanggang, buah-buahan semua ada. Semalam makam sepupu nang susah datang, jangankan buah anggur, buah nipah dede. Memang kita nih, watak kita nih kadang selalu membida-bidakan. Surpi sudah membuktikan. Bini ulun tulak ke pasar hendak menukar tas yang bersandang hagin pengantin anak kami mau dinikahkan kemarin, jadi menukarkan sangke. Inya pakai mobil, anak ulun nang panangah itu bisa bawa mobil. Nya pada bibinian anak ulun 3, bibini ketiganya. Seikong nikah dah. Bulan 11 ini nang kakak bulan nikahkan, nang ading. Nang bungsu belum. Jadi masih ada ulun bisi anak gadis 2. Bukan promosi, bepadah aja. Sekalinya mencari sangki, asik mencari sangki, nang di hadapan kadapati ada nang baik. Jadi bini ulun betakon, oja bini ulun adalah nang bagus lagi daripada ini bu. Oja nang tukang jual ada bu, itu cuman ya karena istri saya ini tulak ke pasar kada meyakinkan pakaian di dapur di bawahnya, karena bini ulun nih munduk di Jawa Timur, ulun munduk di Jawa Tengah. Ulun bulik, ulun langsung ajar di pondok. Bini ulun tuh bulik pas membuka pesantren bibinian di Al-Baghdad Solihat tahun 95, mencari guru bibini kada dapat, ulun ditugaskan. Ada ulun mendengar wanita yang baru pulang dari Jawa Timur, orangnya hanya bulik munduk, ulun cari, maka maajarlah inya di bibinian santriwati yang berdua dengan istri saya nang maajar di situ. Pertama kali guru di situ ulun di lelakian, inya gadis, ulun bujangan. Rupanya jodoh mempertemukan di antara pagar 2 wanita tadi. Sampai mana ambatku tadi? Jadi sidin kada bisa menyetel, ulun tukarakan amas kalung 10 mayam, andaknya di bawah tilam. Muyak ku ambil pulang, ku jual, ada dipakainya juga. Jadi putungan ini putungan orang kampung, putungan kada berduit, kada maunya pada yang mahal. Sudah dipilih dapatlah nang harga 250, hendak membayar ke kasir, soalnya banyak di kaca tuh sakit nang mahal-mahal, nang begirap-girap tuh
Jadi bini ulun, ini adalah bu yang bagus. Apa jawabnya? Itu mahal bu, ya. Belum tahu dia. Istri siapa tuh? Tidak tahu dia kalau itu istrinya Ustadz Afgan. Makanya kita nih kadang-kadang melayani orang, amun orang miskin kurang selera. Padahal Nabi yuhibbul fuqara wal masakin. Berbalik belakang awan Rasulillah. Kayak apa kita hendak mengatakan mahabbah, mun berbalik belakang kayak apa? Nabi cinta dengan orang miskin, kita berbalik belakang. Maulah bertamuan. Makin hari makin jauh. Nabi makin mendekat dengan orang miskin, kita makin menjauh, makin renggang, makin renggang. Maka kalau betul mencintai Rasulullah, sayangi orang fakir miskin. Nang bisi mobil kenal, nang Pajero, nang Alphard, seandak duit 5 ribuan di dalam tuh. Nang Hanyar, nang Bekerasak tuh nah. Jadi bila ada di simpang lampu merah kan ada tuh nang memberi maras. Orang tuha minta sedekah. Coba bayangkan andai kata itu mama kita kayak apa. Ya Allah, hanya mencari sesuap nasi. Jadi lihatlah, mengkakanak-kanang model maisap lem itu jangan dijulungi. Nangnya kan dilihat, ada kan nang susah. Duduk di pinggir jalan, maras ulun semalam. Ada melihat bibine tuha menjujung tumbuhan nior. Anak nior yang ditanam tuh. Tengah hari berjujung tuha marasnya ay. Singkal gulu sidin. Maka mirip on arwah mama ulun, menangis ulun meti. Masya Allah kasihannya, pantas Nabi itu sayang dengan orang miskin. Nasibnya kada lebih baik pada kita. Jadi mun ada duit 5 ribuan, julungi. Inya minta sedekah, buka kaca tuh. Berapalah duit 5 ribu? Duit di rumah 6 miliar. Mau kita kada berduit, yalah. Kada berduit bang. Ini nang berduit. Supaya jangan berbalik belakang dengan Rasulullah. Makanya nang sugih pemilik kita, nang susah pemilik kita, nang sugih kawan kita, nang susah kawan kita, nang sugih tetangga kita, nang susah tetangga kita. Jangan ada perbedaan. Amun hendak hisap gampang. Karena katanya kita orang berduit nih tadudi masuk surga pada orang miskin. Kayak apa supaya tadahulu? Tolongi orang miskin, kita terdahulu padanya. Yang kedua, wata'fu amman zalamaka. Kalau hendak hisap gampang, maafkan orang maknanya kita. Kalau orang tuh maknanya kita maafkan. Man kappa ghadabahu kappallahu anhu azabahu. Ujar Nabi, siapa orang menahan marah, maka Allah menahan azab untuknya. Aturannya kita ini disiksa. Tapi karena kita memaafkan kesalahan orang, maka Allah ampuni kesalahan kita. Jadi bila orang menipu kita, yakinlah Allah hendak mengampuni aku. Bila orang beulah dosa awan kita, beulah sarik awan kita, yakinlah Allah hendak mengampuni kesalahan kita. Jangan dibeles. Amun dibeles ini bisa terlebih. Ada kisah orang kampung pakai kelotok, itulah ke pasar. Mahadang banyu dalam beikat di Jerembah. Musim durian, sidin menukar durian. Hari panas bakajang sidin. Maungkong sidin makan durian di kajang tadi. Sekalinya datang kelutuk berikutnya, taliwat laju, tatumbuh kelutuk sidin, tajungkang sidin, takipai durian di tangan, maka mahal durian. Sarik sidin. Keluar, ngapa kau tumbuh kalau toko di sini? Oh jangan menembur, biasalah pak. Kayu sama kayu bantam. Masuk sini ke dalam kajang pulang. Ambil din kulit durian, kau kotakan din kamu hanya. Ngapa kau pak kerukutkan kulit durian kamu aku? Oh jasidin, biasalah pak. Kulit sama kulit bantam. Cuman kan lain kulitnya. Yang satu kan kulit durian. Nang satu kulit muha, kalah lah. Sekali kita membalas rakai muha orang. Orang buat salah dengan kita, sampan aja lingsak. Sekali awak muha kawan rakai. Makanya jangan membalas. Kita ini nang bagus, selalulah berbuat apa nang disukai orang. Jangan berbuat apa nang gak disukai orang. Gampang. Boleh praktikakan dalam suami istri. Aman hidup.
Laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini. Apa nang kada disukai bini? Laki kada boleh memuji wanita lain di hadapan bini seorang. Itu rawan cintong terbang lewat lalungkang. Mali sedikit manjul ke dahi. Mun hendak memuji, puji bini seorang. Bilang sama bini kita, dek, indahnya bulan tak seindah wajahmu. Padahal kadeknya minta ampun. Napa nang dihendaki bini turuti. Inya hendak bertukar baju, tukarakan apa payahnya. Inya hendak nukar karakan. Inya hendak nukar kalung, tukarakan. Asal ada duitnya. Bini gitu juga. Napa kehendak laki turuti. Inya hendak minum kopi, ulahkan. Inya hendak makan limping, limpingkan. Inya hendak kawin pula, kawinakan. Dah bergaya, dah kayak bergaya, dah kayak. Sari ibu-ibu kena ada pangkisah orang hendak berbini dua, tapi kedua ni bepadahun bini bisa melatui cintong kedehi. Cuman pintar politiknya pura-pura garing, bakal lumbun aarunoh meriap dingin. Jangan bini kenapa abahnya garing aku aja, garing apa? Garing pang aja. Kalau ada melihat di YouTube. Sakalinya, oh jenang bini kalau kopiannya ada nazarha, maka penggaringan semalam kada garing. Wah ini tang penggaringan. Ujo orang bangai, kamu ada nazar kada dibayar bisa garing. Hei, Jasidin, aku ada nazar. Kenapa kada dibayar jenang bini? Aku kada wani Jasidin wanika. Kenapa garang? Kalau kau ikam sari, oh jenang bini apa aku sarikakan? Kalau hakin kesehatan abang, apa yang tak bisa kulakukan? Ibarat main jatuh masuk tetap tinggal sak cuman lagi oh jenang laki aku benar saja hendak berbini dua aja sih. Kenapa lambat bepadah jenang bini? Coba bepadah dari semalam, tinggal tunjuk hendak nang mana. Ada masalah, tinggal tunjuk hendak nang mana. Kawan mendengar itu melepas ke selimut, langsung menjulur baju hendak tulang. Oh jenang bini hadeng ya Allah. Aku masakan paling panjang Allah. Oh jenang laki lagi nang apa? Lah kan aku bersurah tadi deh. Kamu nak kawin tinggal telunjukmu ditinggal. Oh jenang laki mau telunjukmu ditinggal putus semuanya. Sakit aku. Oh jenang bini sakit telunjukmu nak tinggal. Tak sesakit aku yang kau tinggalkan. Wanita mana yang tidak terluka hatinya melihat suaminya bersama wanita lain? Itu ada di film Indosiar. Film Suara Hati Istri namanya. Panjang kisahnya, jadi yang situ. Nah penting kita ini jangan berbalasan, hidup bersayang-sayangan. Yang ketiga, ujar Nabi, watosilu man kata'aka. Kau pererat terus tali persaudaraan, jangan putus, jangan menurut akan marah. Kita ini menurut akan marah bisa dapat teguran. Orang marah itu bisa nekat. Ada di zaman dulu orang umur 70 tahun garingnya apa 70 tahun gegeringan tulak ke rumah dokter bertakun. Kenapa di dokternya ulun ini selalu minik kepala? Ujar dokter berapa umur pian nih? 70 tahun. Ada bapaknya aja itu sudah bawaan orang umur 70 tahun. Sarik sidin. Takun idin pulang. Kenapa di dokternya itu pun sebelah kanan ini sakit ngilu. Jadi dokter biasalah pak itu sudah bawaan orang umur 70 tahun. Ujar sidin salah ikan. Amun sakit itu hotku nih bawaan 70 tahun. Kenapa nang kiri kena sakit? Ini tak umbai mau ulah ini tak umbai ujar sidin. Mulai sarik dah dia, mulai sarik dah. Pikir hati ini sebakas lagi kau. Nyambat 70 tahun melapau tangan sebelah kepala. Aku tampar di sini. Ya. Ini aturannya nak malam ini ceramah ini si tampar tadi. Cuma ini kata dia, jadi aku mengganti, jadi aku mewarisi aja juga. Bertakun si dia. Kenapa di dokter jabatis kun maka bangkak terus? Oh jadi dokter biasalah pak. Itu memang bawaan orang umur 70 tahun. Lapau tampar din sebakas. Oh jadi dokter ngapa pak kau tampar aku? Oh jenang orang tua biasalah dokter.
itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun ya. Dasar penamparan. Ada kisah laki kada ingatan, bini pemarahan. Bininya 4 P. P pertama perang utang, P kedua pemamaian, P ketiga perajuan, P keempat laki berpandingan. Apa ada paning dibuatnya? Tulak pengajian, payung dibawa, andak di luar, bulik pengajian, payung udah tinggal. Bini pemamaian, uja bini mana payung abahnya? No, om tertinggal di sini. Om aja nang bini kayak ini pengajian, takor abahnya. Caka ingat ini yang disampaikan guru. Coba aku takut nih. Nah, panang disampaikan guru tadi, om aja sini jangankan mengingat itu payung juga diingat. Om aja nang bini apa nasib kau makan dapat laki naga ini. Ikam abahnya aja sok boleh tulak pengajian, tapi ikam kada boleh berpayung lagi. Ikam nak kehujan, nak basah, nak cimus, nak garing, nak uyuh, nak mampus sekali jenam bini kada masalah. Nang laki pilih-pilih mata, bukan kada winiwan bini, cuman bini tawani pada laki. Sekalinya malam berpikir nang bini, pikir bini kesian, laki ikut tulak pengajian kada berpayung. Berusialah hari hujan, mini kapal sidin garing, sidin uyuh, manas nang Tuhan garing. Baik aku mengalah aja nang bini. Duit yang sedikit ikut tukarakan ke payung pula. Maka aku kada jadi menabung asal laki berpayung. Rupanya Pak Ai bini menyarikan tuh, rupanya hatinya baik. Makanya ibu-ibu nang di luar tuh, nang sudah terlanjur penyarikan, tarusakan aja. Nang penting hati baik. Tukar din pulang payung, pasang din. Ini pulang Pak Lai katakanlah, payung ini jangan sampai tertinggal. Ikam bila tertinggal ke hukum ikam kada boleh guring ke rumah, ikam guring di pelatar aja, mengawani itu pucung sekalian. Nang bini laki takutan itu pucung, majan laki bisa mati berdiri aku ini masih berdiri. Iya sudah, akhirnya hati-hati dengan payung. Kemana-mana payung dikapit, orang berbacaan berkapit payung, orang bersalaman kuliling sidin berkapit payung, sampai bulik payung dikapit din terus. Sampai ke rumah senang dia, alhamdulillah rumahnya payung terbubulik. Hi jenang bini payung dibubulik, sepidamu mana? Sepeda pulang dah tinggal kan, tambah umur kan. Maka hiduplah bersayang-sayangan, meniru kehidupan Rasulullah, bersayang-sayangan seperti orang tua sayang dengan anaknya, sehingga kita hidup rukun, damai, meniru kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sedikit lagi, nang ketiga wasiat beliau. Yang berat, yang ringan. Apa itu ringan? Meninggalkan sembahyang. Kadang kita ini meninggalkan sembahyang ringan aja, hati ringan, padahal dosanya ganang. Apabila kada sembahyang, itu dosanya kaina ada 16 macam. Kaina dipatok ular dari kubur tuh, sakitnya cukup hagin 60 tahun sakitnya. Panjang ular tuh perjalanan 1 bulan. Berjalan dari kepala Rajab Saban sampai ke buntut. Kira-kira panjang ular tuh kepalanya di hadapan langgar nih, buntutnya di rumah Ayu Tinting, jauhnya bukan main. Nang terakhir nasihat beliau yang tajam. Apa itu yang tajam? Lidah. Maka jagalah lidah, jangan sampai lidah melukai perasaan orang lain. Maka Nabi iza tahaddasa tabassama, Nabi kalau bercerita pasti tersenyum. Iza takallama faka'annama du yasqutu min zalikal kalam, Nabi kalau bercakap bagaikan mutiara yang keluar dari mulut Nabi, sehingga kita hidup nyaman, tentram, damai, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. 42 menit jadilah, karena saya habis ini mau ke Anjir menyambung acara di sana. Saya lebih kurang banyak minta maaf, dan minta maaf ulun kada kawa bersalaman awan pian bertaan, kada kawa ulun begembar, kada kawa ini imbah ulun langsung menuju masuk ke dalam mobil. Minta maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.